Pagi hari menjelang siang, juragan gue baru murid pengen tahu. Si abang pada dari mana? Semua orang-orang. Hah? Waduh, waduh. Orang kampung sini nggak. Bang, jangan galak-galak, Bang. Kamu habis makan tahun ya? Gimana enggak? Bang, sebelumnya saya mohon maaf, Bang, kalau kedatangan saya beserta juragan saya Bang Faisal dari kampung Haji Toran kurang enakin jadi abang sampai saudara sekalian. Sebelumnya saya ucapin, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, tadi kalau ada yang tubuh menyundul berserak-serakan potong sebatang barang-barang dulu abang raut-rautin. Lalu? Di hari di siang Bang Faisal datang bawa barang sama rombongan, udah barang tentu ada niat yang mau disampaikan. Oh, dari abang datang kemari ini hari ada yang disampaikan. Ada maksud dan tujuan. Ada maksud dan tujuannya. Begitu adanya. Begitu adanya. Bang, tadi kalau kan abang ngomong sebatang kudu saya raut-rautin, pentil jamu kudunya buat si potongan. Tadi kalau kata abang datang kemari ada yang mau disampaikan. Ini orang-orang sudah pada tahu yang kira-kira yang. Waduh, abang belum tahu. Ini hari Bang Faisal datang kemari, abang belum tahu urusannya urusan apa. Kalau belum tahu orang lagi makan udah tadi dipanggil kemari. Waduh, masya Allah tukang ojek ya? Waduh, Bang, sebelumnya saya mau tanya nih, abang tukang ojek orang asli sini apa orang pindahan? Orang pindahan. Masa abang nggak tahu kalau nyari juragan saya udah datang? Lah, lu tanya sini banyak orang kenal gua. Tanya. Lu bapak kenal orang nih? Kenal apa kagak? Enggak. Jadi gua kasih 2.000 pada kemana semua orang? 2.000. Goceng, goceng aja. Awe. Saya ngomong belum kenal saya. Saya belum kenal siapa nama abang. Abang belum tahu siapa saya. Gua belum tahu. Abang belum tahu. Belum tahu siapa. Saya artis. Siapa tuh? Abang kenalin. Lu kenalin. Siapa? Ido Roma. Buset. Ido Roma. Temen habis itu gua. Buset itu biskuit Roma. Oh beda ya. Beda dong. Ido Roma hitam amat. Di sini putih, di sini hitam. Oh begitu. Enggak, sebelumnya saya mau nanya dulu sama juragan saya, Bang. Bang Faisal nih pagi di siang sebelumnya Bang Faisal udah ngomong sama juragan di hari mau datang. Belum. Udah. Udah bilang. Lalu pulang. Oh, udah. Bang Faisal aja udah ngomong katanya di hari mau datang. Oh ya, mau orang bayaran nih. Jadi hubungannya gimana? Apa hubungannya dengan lo? Bang, tadi kalau kata Bang Utara, kalau kata Abang ini apa? Aku buru dengan potongan lontar yang berbinik si burung merpati. Kalau abang pengen tahu kira-kira urusannya urusan apa, nih hari, nih siang, Bang Faisal datang kemari lantaran ada besannya si jantung hati. Hah? Besannya si jantung hati. Besannya siapa? Si jantung hati. Jantung hati. Bilangin apa juragan siapa namanya? Bang Faisal. Bang Faisal. Jangan nangis. Saya bilangin. Di sini jantung hati kagak ada. Ada yang jantung pisang mau buktiin. Bang Faisal ada demen jantung pisang, Bang. Dia emang demen burger. Jantung pisang makan apa kali ya? Tahu aja. Bang, kali ini dia mau Faisal datang kemari lantaran ada jantung hati. Artinya dia mau nganterin besannya untuk perempuan. Oh, jadi ini Bang Faisal mau nganterin besannya. Iya. Datang kemari nih sama orang tuanya. Iya, kemarin udah dikasih. Oh, kemarin tadi udah. Iya, sekarang hari ini dia mau kalau mau masuk ke dalam. Oh, masuk ke dalam. Begitu adanya. Begitu adanya. Iya. Bapak. Jadi belum ketemu nih. Dulu, dulu. Suara boleh masuk. Oh. Jangan dulu. Kemarin Bang Faisal kita aman-aman aja. Kenapa ini hari saya rombongan ada lu sih? Hah? Baru itu bisa, orang udah rame. Enak aja. Oh, itu orang lain. Gua orang lain. Gua ingin masuk. Emang kalau mau orang berdiri si burung merpati, mau pakai angin sampai kamu ke batu. Kalau mau Bang Faisal datang kemari mau nganterin biasanya si jantung hati, abang rangkain dulu seruput abang itu. Waduh. Abang nyari mau merantangin Bang Faisal. Silakan, itu mau rantangin. Mau merantangin. Bang, kalau emang bersangka kalau begitu abang keluarin jawara abang. Ada. Mana Bang? Jawara gua. Aduh. Aduh, Bang. Aduh, Bang. Jangan turun. Banyak perawan yang suka. Gua ngapain, Bang? Suka nagih utang. Tahu mau cocok. Tahu terus bukan gua. Lihat. Wah, segitu aja. Paling nyontek lagi. Apaan, Bang? Abang-abang gitu kayak kalau. Buset. Lu mana lagi? Lu gua mau beludak. Baik. Barang lagi. Gua cakar. Bang Painal yang begitu bakal bener. Mau satu lagi Bang. Iya, Bang. Oh, Ya, Bang. Tahan dulu. Lu datang ke barang kita tadi mau bawa. Ini ngapa kalau saya sih ngomong lagi. Kardus konguan. Lu terusin. Bang, keterongkong, Bang. Pulangnya lewat Lebak Bulus, Bang. Lu jangan ketipian bengong. Lu lihat nih gua punya jurus nih. Oh, lu Bang, pengen nangis, Bang. Go! jangan lalu FC. Itu baru kuah dong, Bang. Isinya tinggal nyetek doang di dapur. Emang asal emang kamu nih. Jangan saya jelek-jelek begini. Semalam 10 orang pada ngejar. 10 orang. Oh, berantem sama dia. 10 orang yang pada ngejar. Berantem sama dia. Yang nonton OS di pasar. Oh, jadi perjalanan kudu begitu kudu abang kudu saya langkahin abang di depan itu. Ini bang tadi kalau kata mau Pakai jalan ini sampai kamu kunci batu. Hampir bertahun sudah mulai gue begitu. Kalau yang Perjalanan kudu saya langkahin abang di depan itu. Bang Faisal udah nyampe Jawabannya yang nomor 1. Oh. Ini bang. Ajar lah. Abang tidak kuasa harus jadi kembali. Abang pelan-pelan hitung-hitung baca rawi pelan-pelan. Emang semua punya dalam pintu. Kalau yang ketahui nggak bisa ngaji sama main pukulan. Bang, bang, Jangan lu bisa ngobrol segede-gede. Gua ada tamu dalam pintu jangan lompat. Tuh, bagaimana? Kenapa nangis sih? Hah? Kenapa nangis? Bisa gitu jangan dulu. Aku udah siapin, yang gedean dikit. Ayo, tahu. Bang, gue yang gedean dikit. Bang, joglo bukan sembarang joglo. Rumah joglo banyak tiangnya. Bang, gue jago bukan sembarang jago. Sampai sekarang belum ada tandingannya. Bisa lihat tuh. Lihat di mainan gue, Bang. Coba, kalau bang disuruh beli yang mana makanya? Ini doang. Cukup, Bang. Cukup. Ntar lu pada panas dingin lagi ngeliat gue. Kali kalau minta kurang nih gue tambahin satu lagi. Aku juga tahu. Bang. Gua punya pantun buat lu semua. Jalan-jalan ke Tanjung Pasir, naik kuda bawanya pelan. Mending lu pada minggir sebelum kena gua punya pukulan. Oh. Oh. Ngapain lu pada ngerobot-robot aja? Lu kan kenapa aja? Orang mah SMS-an dulu, Bang. Sekarang udah zaman SMS. Terus Zaman PA-PAan. WA. WA. Kayak gua dong TikTok. Lu pukul. Beneran nih, Bang? Iya. Lu dibayar begitu beneran, berantem kudu beneran. Jadi, Bang. Bang, gua punya pantun buat lu. Keluarin. Kelenang kelenong si gamang peromong, bidang sambut bertalu kepek. Bang, lu jangan sombong asal ngomong, tampang mulut lu kayak bulu ketek. Ai, bulu ketek di sana saya dikatain. Makanya, tahu aneh bulu ketek hitam gelap maur. Tahu. Terus Bang, terus ini. Bang, kalau emang gendang sambut betalu bekeprak-keprek. Perapat prepet bunyi terompet. Bang, tadi lu bilang mulut gue kayak bulu ketek, tapi jangan salah, nenek-nenek di sini pada kepelet. Saya lihat kan ada 17 Bang. Lu terusin. Terusin. Sembarangan banget nih orang berani banget sama gua Romana. Sekarang lu keluarin lu punya jurus sama gua. Ya. Banyak bacot lu. Sembarangan orang nih. Habisin Bang. Bang begitu aja Bang. Orang ulang tahun tadi. Bang begitu aja dia mau lawan gua. Iya. Jangan lu pakai jalan. Lu lawan gua Bang, ini serius nih Bang. Gua Bang. Lihat bibirnya makannya apa? Hah? Lihat. Bibir ketalangan. Talangan. Bang, yang begini gua lawan gua lagi. Gua mau menang. Lah iya. Lagu lu perang amat, Bang, Bang. Sekarang lu punya apaan? Emang lu punya ilmu apa lu mau lawan gua? Lah jangankan satu dua orang Bang. Weng, weng. Lu punya ilmu? Kagak. Lu punya saktian? Kagak. Terus? Belakang gua tembok. Bego. Orang juga kalau dikira kalau tembok bisa kabur. Lu mah bener-bener Bang, ya elah. Jadi sekarang mau lu apa nih? Bang, pantun jadi sambut jadi. Jadi Bang. Lu keluarin punya pantunan lu. Bang, maaf, pancong di atasnya ada sarang bongo. Bang, kita buktiin siapa yang paling jago. Bang, sungguhnya hitung dipakai buat beneran. Bang, nih hari kita berantem, kita unjuk siapa yang menang. Buat, tuh. Bah, situ. Lalu muter-muter kayak burung. Bukan apa-apa Bang, gua keperot napasnya gede banget. Iya. Bener-bener lu. Kagak puas gua kalau. Oh, jadi lu main golek? Golok. Golek dari Masi. Galak amat lu, Bang. Barangan lu. Lu siap. Bang Isal jagoan buat aja rubuh. Mending lu kawin sama janda sebelah. Kalah Bang. Saya Gimana saya kagak kuat lawannya Bang. Terus bagaimana? Suruh pulang. Suruh pulang. Kalau jadi Bang. Aku yang masuk. Sudah. Orang gua kalau begini bisa apa pulang? Bang pulang yuk. Pulang. Pulang. Bang pulang aja. Pulang. Pulang. Kagak kuat saya. Lu ngomong gini. Bang, tambahin ya. Gitu. Tambahin ya Bang. Buat beli blenger Bang. Ya. Serobot ya. Pulang lagi. Pulang, sini lagi Bang. Ya udah pulang duluan. Dulu Bang, dulu Bang, dulu. Lah, lu main usir-usir aja rombongan gua Bang. Ini kayak mau jadi lampu merah. Gua nggak ada urusan ya sama lu ya. Lu kagak tahu Bang. Rombongan gua kesini kagak pakai modal. Pakai modal maksud gua Bang. Kita begitu. Pantang buat gua. Pulang gak bawa hasil. Lah mending lu pulang Bang, kalau lu emang sayang sama nyawa. Sembarangan banget Bang. Gua ditantangin Bang. Oh, ditantangin. Tantangin balik. Tantang ini Bang. Lu mau apa nih jadinya? Bang, naik mobil ke Pondok Jaya. Lu anak kecil jangan banyak gaya. Ya, anak kecil gak ada. Gimana? Anak kecil. Kecil luar dalam rumah. Busuk. Anak kancil di dalam peti. Biar gua kecil, bisa bikin lu mati. Oh, siap. Makan lu. Lu apa lu Bang? Pantunin lagi kalau bisa. Pantun. Ayam jago, ayam cemani dimasak di dalam kali. Bang lu jangan so jago so berani. Gua bikin mati, gua lelepin dalam kali. Buset. Sadis itu. Bang golok kan sembarang golok. Golok pakai tangan kanan. Lu tahu itu tenggorok, gua belah menjadi 8. Buset. Lu pegang, gua mah lawan begini nggak usah main golok. Lu main film Korea ya? Bangunin gua ngapa? Gua bangunin juga. Lu terusin. Terusin nih bang. Terusin. Iya, itu mah gede banget bang, gua pikir. Bang itu jangan apa rumah gua jangan dibangun sekali. Jadi rumahnya itu tanahnya, tanahnya. Anak-anak itu orangnya jangan lu tarik bang. Ya. Bagaimana? Bang begini bang, rumah-rumahnya pantunnya juga udah Langsung aja. Langsung aja ya. Bang bagaimana berangkat dia kamu bawakan nama setia. Juragan saya lebih duit bangga juga bahagia. Kalau emang bapaknya saya beserta rombongan jadi tamunya. Bang juragan saya cuma bisa bilang bang Waalaikumsalam warahmatullahi beserta rombongan. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.